At. Her tarafın soğuyor. Ne yapayım onunla? Çek. Aa, orası ne? Ne bileyim. Oğlum menzilden çıkarsa bokluyoruz ya. İyi mi böyle? Görüntü şey sanki ya, çok kararık. Bak bak, bize geliyor bak. Oğlum durun lan, şuradan ben çekeyim şöyle. Net. Patch anten olsa Şu an sık şeyden kullanıyorum ha. görebiliyor mu lan? Etrafını kapatsak mı kartonla? Sırf buradan kullanıyorum. Az siktir lan, çok güzelmiş ha. Gözlük olsa manyak olacak. Pil bitince göreceğim ben seni. Vallahi uçağı yakalayayım diyorum da uçak nerede? Karanlık bir şey. Ya ona bana tutma. Öyle mi? İnişteyim. Tamam, inişte. Görüyorsunuz inişi. Ya bunun parlaklığını mı arttırsın? Ne yapsın? Bilmiyorum. Aha, sinyal gitti. Kapattın herhalde. Ben de bunu kapatayım. Nereden kapatıyoruz? Şu mu?